kelihatan tak? Mari ini kita mari. Kita nggih, nggih. Yuk. Video no. Wes. Halo guys, kembali lagi bersama saya Ridwan Agung Asmaka, lebih dikenal Kak Goriban. Kali ini saya akan review jamu tradisional yang ada di sini Sumber Pitu dengan Mbaknya Mbak Sister. Dengan Mbak Kasbia. Oke, Lek, kalau kalian berada di Sumber Pitu atau sekitarnya, monggo silakan dibeli produknya. Jamu tradisional diracik sendiri, ya, diracik sendiri. Harganya pinten Mbak satu gelasnya? 2.000, korong ewu ya. Kowe ya ojo kuinan, ojo sampai nyang. Soalnya apa? Baik dengan cinta dan kasih sayang untuk membuat sebuah ini ya, apa sebuah jamu. Coba. Nah, gile ya. Ini jenenge jamu beras kencur. Terus mau tekan apa malah, Mbak? Temulawak, kunir, tetes jantung. Terus lah biasanya kanggo memperlancarkan. Ada banyak lagi. Dan untuk teman-teman biar kuat ya kan. Kalau ini ngombe jamu ya pahitan ben kowe seneng mangan. Nah iki kanggo apa? Ben ora wadeg ya. Iya. Kita ngombe sik bismillah. Kalau ingin pipa ya. Enak Lek, mantap jiwa. Rego 2.000 enak, murah, sehat. Langsung aja dibeli ya. Nah enek mbah-mbah sing dodolan mlaku gitu. Gawa jamu, gawa apa-apa. Tuku ya. Ya. Sekali. Pokoknya warung-warung cilik, warung apa, tukulah. Kanggo winan. Kita menyelamatkan orang-orang ini untuk tetap eksis untuk berjualan. Oh, sih. Panjang umur lagi, terlalu dia muka-muka lancar jaya gimana ya. Bilang. Nah daerah Bilang langsung tuku ya. Bilang sampai biasanya di mau Mbak. Sumber Pitu. Bilang Sumber Pitu dan sebagainya biasanya digobai ya jualan. Oke, sampai jumpa. Saya Kak Ridwan dan kameraman Mas Burhan dan Mbak Sinten ya. Dan Kasbia. Kang Mas. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Bye. Terus Mbak.